Noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog mos thiab suav sawv daws. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws li kuv tuaj ntsib nej nyob saum huab saum cua ntawm no. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom phooj ywg sawv daws nej yuav keeb nej lub sij hawm tuaj koom kuv me yaj dab neeg ntawm no tij thaum pib mus tau thaum sau nws yuav sau mus zoo npaum li cas, nws yuav lom zem npaum li cas. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws hais tias nyab los tsim yawg koob. Yaj dab neeg ntawm no muaj npe ntawd tab sis hais tias muaj ib tug niam hlob nyob poj nram lub zos Phiaj Muas mus rau Keeb Ntuj mus rau lub zos Phiaj Hoob ntawd. Hais tias yaj dab neeg yaj Xis Huam ntawm no tshwm sim los ntev kawg nkaus li lawm. Thaum xyoo 1974 75 ntawd, hais tias niag niam hlob ntawd lub npe hu Phos Kham, hais tias nws tus nus hu ua Mai Phos. Nws mus yuav nyab los hais tias los tu tus yawg koob nyob hauv tsev. Muaj ib tug yawg koob, yawg koob ntawd nws yog neeg laus laus lawm thiab nws nti ob sab qhov muag lawm, nws tsis pom kev li. Nws thiab yuav nws niag nyab ntawd los tu, tab sis yuav los coj tuaj muaj ob peb xyoo tom ntej tom qab no, ua cas niag nyab ntawd yeej tsis ua siab phem li nawb. Tab sis tu mus ntev niam laus xyoo ntawd hais tias tu los muaj 10 tawm xyoo tom qab no, ua cas niag nyab ntawd laj laj tu tas zog, niag nyab ntawd thiaj ua siab phem cim rau yawg koob ntawd kom nws muaj mob. Muaj ib hnub lawv tsis pub mov tau noj los muaj, muaj qee hnub nws yeej pub mov tau noj tab sis pub cov mov qaub puab tej mov pleev tej nej kuv qaim dub tau noj xwb. Hais tias niag nyab ntawd yeej ua li ntawd los rau muaj ob peb xyoo. Niag yawg koob ntawd ua neej haus yeeb dub thiab. Thaum tsis muaj yeeb lawm ces niag yawg koob ntawd twb huam huam yeeb tas zog ces nws pheej nqa tau ub tau no, thiab tej niag khob lab los tom tej kom nws ua zoo rau nws huam yeeb ntawd. Tab sis pheej qw pheej hu niag nyab tas zaj tas zog, niag nyab ntawd siab phem thiab niag nyab hais tias, nyob tos ib pliag kuv mam nqa los tau koj los mas, hais li ntawd. Ces tab sis thaum nws nqa tuaj ntawd tsis yog nqa yeeb lawm thiab, nws nqa cov kuam qaib dub nws xwb. Muab cov kuam qaib dub qha qhuav qhuav los rau yawg koob noj. Noj ntau npaum cas los yeej tsis zoo qhov huam yeeb nws li. Nws yawg koob thiaj nug hais tias, Ob nyab, ua cas koj cov yeeb no koj yuav qhov twg los? Ua cas tsis muaj yees li qhov no, twb noj npaum cas twb tsis muaj yees li, noj tsis zoo dab tsi li? Niag nyab ntawd tsis qhia hais tias niag nyab ntawd muab kuam qaib dub rau yawg koob noj. Niag nyab ntawd ua ntau hnub ntau hmo, yawg koob ntawd huam yeeb tas zog li. Vim hais tias nws tus tub los nws mus pw nram liaj nram teb lawm, yeej thiaj tuaj nyob nram tsev. Hais tias niag niam hlob tuaj hais tuaj kuv tuaj hais tau peb mloog no los nws yeej nrog nws tus nus mus nram teb nram liaj, nyob nram liaj lawm nram teb lawm thiab. Ob no nws muaj ntawd twb mus nyob pw ua liaj ua teb tu nyuj tu twm lawm. Tab sis niag nyab ntawd nyob hauv tsev lawm, lub lub niag nyab nyob hauv tsev tu yawg koob xwb. Tam no niag nyab ntawd tu tu, niag nyab ntawd nqeeg tu, niag nyab thiaj ua rau yawg koob ntawd, tsim yawg koob ntawd txawm kawg tuag. muab cij muaj yeeb tau nws noj thiab muab mov los muab me me ais phab noj caws toj siab xwb. Nws yog koob ntawd los laus laus lawm thiab ua ces laib noj lawm, hais tias mus qhov twg los cia pom kev mus lawm thiab. Nws pheej nyob nyob ces pheej hais tias, Ob, tej me nyuam, me nyab, ua cas dej loj tas npaum li? Nws hle nws kab, nws muab lub tis kaw kaw ces tis siab siab ces nws plhwb plhwb tej phab ncaj mus. Thaum ub los nyob lub zos ntawd, lub zos Vaj Noj na, ib yam lub zos ces muaj kev seb thiab ces muaj cev thawv na. Thaum ub ces lawv muab cev ua cov cev nruab xwb, muab phua cov nruab ntawd, cuav cov nruab ntawd los xov vaj xov cev xwb. Tab sis lawv muab cov ncauj nws los khi pav pav ua pob mus xwb. Nws yog thaum ntawd plhwb plhwb mus ntsib es cov ncauj khi phab ncaj cev na nws muab dawj tag, hais tias dawj kom tag ib tsam dej nyab los ces tsis tawm tsis tau li hais li ntawd. Tab sis nws nyob hauv cev dawj, nyob hauv cev lawj, tab sis nws pheej ua li ntawd, nws ua neej tsis tshwm xeeb lawm thiab, nws laus laus lawm nws thiaj ua li ntawd xwb. Niag nyab ntawd pheej kho tej vaj tej cev ntawd thiab tu tej yawg koob ntawd tas yaj tas yog tu npaum cas las nws yeej pheej ua phem mus tas li xwb. Niag nyab ntawd thiaj ua siab phem thiab ua ib yam hais los pom tag ntawd, muab quav qaib dub tau noj, muab quav qaib dub tau qaib tau mov tau noj tab sis thiab. Qhov no niag nyab ntawd muab tau muaj peb plaub xyoo tom qab no, niag txiv yawg ntawd thiaj tas lub neej toj siab thiab muaj mob tuag lawm thiab. Niag txiv yawg ntawd tuag lawm ces mam ua mob ua nqeeg rau niag nyab ntawd, muab thuav yeeb thuav neeb thuav yaig saib los yeej tsis yoo, kho npaum cas los yeej tsis yoo li, kho kho tas yaj tas yog. Muaj tej nyuj thaum ub los muaj ib tug xa 800, thaum ntawd yog nyiaj Nplog no tseem muaj nqi. Thaum ntawd xa 800 ces yeej dab kim kawg nkaus li na, nyiaj thaum ntawd. Muaj nyuj los kho npaum cas pes cawg tu los yeej tsis laib tsis yoo li thiab, ua neeb ua yaig npaum cas los yeej tsis yoo li. Vim hais tias niag yawg koob ntawd los ua tua ua dab mas ua rau niag nyab ntawd mob. Niag nyab ntawd mob tas yog ntoo mob rau muaj 10 tawm xyoo tom qab no, niag nyab ntawd thiaj tuag lawm thiab. Vim niag nyab ntawd tuag hais tias niag nyab ntawd ib sab phab sab tav ntawd tau ib lub khov nruab lim teb xyoo no, hais tias kho npaum cas li tsis yoo, tawm kua daj daj tawm los qhov ntawd. Hais tias ua neeb ua yaig mus saib hais tias tim yawg koob los ua rau yeej tsis yoo li, ua rau kawg tuag. Vim hais tias nws tsim yawg koob ntawd hnyav thauj heev lawm. Kho tsis yoo, niag nyab ntawd thiaj tuag, caum yawg koob ntawd mus lawm thiab. Nyob muaj ob peb xyoo tom qab no, nws niag txiv tuaj caum nws mus lawm. Hais tias yaj no ces yeej muaj tseeb kawg nkaus li, niag niam hlob ntawd tseem nyob. Niag niam hlob ntawd yeej tsis tau xiam li na, niag niam hlob ntawd cov no tseem nyob tab sis laus laus lawm thiab. Kuv mus nrog nws tham, mus nrog nws ua si, nws thiaj hais ntawm tau kuv hais tias kom kuv los piav tau peb mloog li no, hais tias yaj me dab neeg nyab tsim yawg koob los tso nrua qhov no xwb los xaus li no. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog sawv daws tseem ntsib kuv mloog kuv cov yaj dab neeg yaj siv huam qhov no lawm. Kuv yeej vam thiab cia siab hais tias peb tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus yog ua qhov zoo xwb, xav ua qhov phem. Ua qhov phem yeej yuav tau phem xwb, yog ua qhov zoo ces yeej yuav laib qhov zoo xwb. ua qhov yoo thiaj tau yoo xwb. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws vam thiab cia siab hais tias nej tsoom yib tau kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau ntau rau peb tsoom mloog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tsoom yib tau kev noj qab nyob zoo.